Bir adam var. Bir adam var. Teni rutubet kokan, uzakları düşlemekten kaşları dökülmüş. Gördüğü kabuslardan yüzünü sivilceler basan bir adam. Kalbindeki yanık kokusu erimiş kablo kokusu kadar keskin ve kalıcı. İz tutmuş bir kalbin alıcısı olmayan sahipsiz bir adam var. Ruhu simsarların hedefinden kaçamamış, gizlenmiş oysa ki montunun yakasını kaldırarak etraftan meçhule kucak açmış bir adam var. Ağzındaki çürük dişleri yüzünden kimsenin yüzüne konuşamayan bu adam, Rumlardan kalma bir apartman dairesinin son katına atmış kendini. Tek dostu yalnızlığı olan, her gün değişmeyen hayatına bir renk katamayan bu adam, ahşap ev eşyalarının sardığı salonundan yaşanmışlıklarını irdeleyen, tahta kurusu misali derdini oya oya kanatan, kararsızlıklarını sorgulayan, yanlışa batmış bir adam var. El uzatanı hiç olmamış, eli hep havada kalmış. Gözünün yaşına bakılmayan, kimsenin acımadığı bir adam var. Ne yapsa sonuca varamayan, sararmış bıyıklarının arkasından burnundan soluyan bu adam, bir gün özlemeyi unutmuş sevdiklerini. Kimsesizler listesinde en üstlerde bu adam, sofrasında tek tabağı ve tek bardağı olan, tek derdi çiçeklerin vazosunda yaşatmak olan tüm umutlarını bir bahara saklamış, inanmasa da gururlu bir adam var. Tanrı'nın yardım edemediği tanrısız bu adam, bulamadığı hakikatin ardı arkasını bırakmayan, insanlar yüzünden kinci olmuş bir adam var. Komşuları onu görmeden evine giren, selamsız sabahsız bu adam, sanki dünyanın yüküne sırtlanmış, buzdolabında tüm umutları buz tutmuş, derin duygularını derin dondurucuda saklayan bu adam, her akşam evine dönerken apartmanın girişinden dairesine kadar olan tüm merdiven basamaklarını saya saya çıkarmış. Evine dönerken bulamadığı huzuru sorgulayan, kendini tipsiz diye ifade eden, koca burnuna tüm sebepleri sığdıran, ne yazı sevinç ne kışı romantik mevsimsiz bu adam, şapkasını alnına indirmiş, gözlerini yere eğmiş, kimseyle işi olmayan bu adam, bu gece bir karar aldı. Eskiciden aldığı yıllanmış antika sandalyesi üzerinde son kez kendi şiirini yazdı. İpi elinde tavana baka kalan bu adam, İnanmış yolun bittiğine. Ağlamakla çirkin suratıyla vedalaşmış. Eskiden kalma bir kırık aynası karşısında ahlaksızlaşmış kendine bir adam var. Yolun sonunu kendi çizen, önündeki kağıda son sözlerini ve dileklerini yazan bu adam, yutkunup almış kalemi eline. Silgisi olmayan bu adam silmiş ona tüm yapılanları bir kalemde. Hey gidi yıllar diye başlamış son şiirine. Allah'a ısmarladık diye bitirmiş son kıtasını. Bitirmiş bitirmesini ama sonu gene bulamamış bu adam. Çürük halatı boynunda kaydırmış altındaki sandalyeyi korkarak ölümden. Ölüm. Buya gelip bulamamış kendini.
bir kere daha düşün dercesine fırsat vermiş hayat ilk defa kendine. Kimsenin ona vermediğini sunmuş, sunmuş sunmasına da inanmamış hayatın samimiyetine. Güvenmemiş ölüme bir adam var. Israrcı hayatın şans vermesini kendisiyle dalga geçer saymış bir adam. Ölemediği için ölmek isterken yaşayan bir adam var. Oturduğu dairenin son katından kendini bırakmış son çare bir adam var. Düşerken bile hayatı gözlerinin önünden geçmeyen bu adam, bomboş beyaz bir kağıt gibi yaşanmamışlıklarla dolu, mahalleli çok konuşmuş arkasından, tam iki gün bir adam var. Kimsenin ondan haberi olmayan o adam artık yokmuş. Bulamadığı kendinde, aramadığı yer kalmayan, düşünmediği çare, yaraları açık kalan bu adam, asfalttan kanlarını itfaiye temizlemiş bir adam var. Ölümüne ne sevilen ne de üzülen, cenazesi ortada kalan, tabutuna 4 kişi bulunamayan bu adam. Bir varmış, bir adam yokmuş, bir varmış.